Manglā mazangakha phasāmang kathina, ot kasā mazangakha shitkasangla kathina. James kapi kasang 2, tuizā 26. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Electricity mei mathāda machihokhamiwui sip kasā phongshokta power infrastructure kala manpower mapung phāda haimi khavai Ukhrul eina Kamjong districts wui khaung 12na ngakao haira. NSCN-IM wui China Myanmar module na Manipur wui banned outfit li ngachonna da NIA na kaphen chi mamashungmana da NSCN na ngahānkā haira. Leikhyang thor, aja The Tangkhul Express wui pao NG Shankhui ina pāmida lei. Paobing meisā eina nganāngarumsa. Electricity mei mathāda machihokhamiwui sip kasā phongshokta, Kamnung 33/11 kV power supply line li kashoi khalei yangsangmi khavai Ukhrul eina Kamjong district khaung 12na demand sāhaira. Aruihon power supply mathāda makhamiwui maramli ngasunda khaungbing china authorities bingwui mik zangkhami ngakao haira. Maram hiwui vang Sentinel College Ukhrul li press kazip ngahoda spokesperson Aleng Shaiza na khamatuili 33/11 kVA substation Kamnung Shingjawui line li sāzida khalei maram hāngsanga. Khaungbing chi Zingsui, Mapum, Shingja, Maga, Yeda, Keilangli, Arlangli, Chahong Khullen, Chahong Chingthak, Chahong Phalung, kala Abong hibing hi Sahumphung subdivision li zanga. Athumwui pamli power supply regular makasāna kachot samphangda khalei phongshok haira. Prepaid meter connections panmihai sālala electricity khami mamathāthuda ramnaobingli chotngasakda lei jihaira. Repair sāran sāmi khavai kala power infrastructure mathāmei haimi khavai khaungbing china pohaira. Power infrastructure hi achālakha mei mikaphok 1990s atamwui eina authority na yangkheida rākahaina, zatrākahai zingkum tharā hili khaungbing chiwui power supply single phase eina zatda lei ji. Power distribution network yangsangmi khavai mi kankhana manpower mapung phāda mahaimimana, khaung chiakhawui yangsang khavai lineman khanimang leida lei kaji hāngda staff kathar kapang kasang darkar sāhaira kaji hānga. Designated officials, assistant engineers maningakha subordinate officers mathāda mahaikhami hinala sāzida lei kaji hāngsangda yangsangmiran authority na pheikar khuimi khavai yaruina kapo sāhaira. Pao hi ID News wui eina khuikhamaronna. NSCN-IM wui China Myanmar module na Manipur wui banned outfit li ngachonna da NIA na kaphen chi mamashungmana da NSCN na ngahānkā haira. Ngahānkakā eina ngasoda Indian Security Forces na Kuki militant li katoma kaji NSCN na hānghaira. The Hindu wui pao athishurda National Investigation Agency, NIA wui charge sheet li kahāng, NSCN-IM wui China Myanmar module na banned Meitei outfits khanili ngachonda Manipur wui ethnic unrest hi singkhuilaga state destabilize sākhavai kala Indian sorkarli rai sākhavai ningrin eina kasāna ji. NSCN GPRN na ngahānkāda NIA na kaphen chi mamashungphutmana, thengwui khangasak mang maningla morally, ethically makhamashung otsakna jihaira. Kala Indian sorkarna makhamashung pao propaganda ngayaokhavai kasāla NSCN na theiya jihaira. NIA na accused phangāwui tungli Mayo tarik 7 thang Guwahati court li file kasā charge sheet athishurda athumna Kuki-Zo community li kharing violent terror attack sākhavai criminal ningrak kharak phenna. Mibing chili achakum marāng kachāng Manipur li tukhuiya. M Anand Singh, 44 na main accused, kala A Kachat Singh, Keisham Johnson, L Michael Mangangja kala K Romojit Meitei athumli Manipur Police na tukhuiya. Central Agency na kahāng, Myanmar li base kasā NSCN-IM China Myanmar module na banned terrorist organizations Kanglei Yol Kanba Lup, KYKL, kala People's Liberation Army of Manipur, PLAM li katom miya. Indian territory li terrorist attacks wui vang cadres infiltrate sākhavai da NSCN IM na safe passage eina ngasoda khutlai ngarānmiya da NIA na phenna. Phenda khalei hili NSCN na ngahānkāda kahāng KNA-B kala PDF wui aming eina Indian Security Forces na NSCN li proxy rai kasāna. Naga Army na KNA-B li ngamakhavai pheikar akhala makhuiranga, PDF li ngarukkhavai maramla maleimana chi. NSCN na kahāng, Indian Security Forces na Naga Army bing Myothit area Myanmar li station sāngasak khangaina. Chili khalei Meitei Revolutionary Groups bingli ngarar ngasak khavai Indian Security Forces na KNA-B li logistics kala material support mida khalei ngararik theihaira kaji NSCN na hānga. Indian Security Forces bing hina Tengnoupal District li operate kasā Kuki militant bingli Myanmar zangngasakda Meitei Revolutionary Groups bingli ngarar khangasakna jihaira. Kukibingli frontal forces sāda shichinda Security Forces na Kuki militant groups li katomma kaji NSCN na ngahānkai. Security Forces na Namli eina Wangli shong international border shungmida khipākhali Myanmar shokzang masāngasakla leida lei kajila hāngda CSOs binglila ritlāk kahai restriction barda lei kaji NSCN na hānga. Angaret hi hāngchitheida NIA na kaphen chi makhamashungna da NSCN GPRN MIB wui shong eina tharkhami pao mishoka. Manipur li crop policy leiphalungra kaji State Horticulture kala Soil Conservation Director Debadatta Sharma na hānghaira. Achahon thang lui khavānaobingwui zimiksho Farmers Day khamayon kazipli Debadatta na kahāng, wunshimwuiwui eina ranu, mikumowui otsak eina ranu, athei shirai sākashimān kashokli ngasung khavai crop policy darkar sālāka. Chikathā policy khuirāmi khavai lui khavānaobing, longnaobingna sorkarli kasirki kachina da Debadatta na kasatsanga. World Farmers Day, Manipur Press Club, Major Khul, Imphal li Loyal Lup Kangleipakna makhokmida State Horticulture and Soil Conservation Director Debadatta Sharma na masowo sāda vāzanga. Crop policy mathāda makhalei hina theishirai kakapangwui eina thuida leinganongli khayor vāshungda kasak samphangda lei kala, kala shatli theishirai zakshi kahai tharan chiwui kachot khangkhui khamili kasak samphang ngasaka da hāngsanga. Dubai eina tangda athumwui shomshirin yorshok shapakha ecosystem mathāmikhar kaji Manipurwui farmers bingna khiwuivang agricultural products mayorshokpaimara khala da Debadatta na kasatsanga. Khangachee khangacham otshot akhali Imphal West shong naomayarana avāvali khainao eina dothat kahai pao samphangda lei. Otshot chi Sangaiprou Kabui Khulli shokthang ngazin pung 7:30 shikhali kashokna. Mawon sāthui kahai chi Kamei Mathu hoda zingkum 65na, naomayara china zingkum 45, Sanjeev Das hoya. Sanjeev li Lamphel Police na tukhui haira. Mathuwui akui eina akahungli khai eina shat kahai akhama kachungkha samphanga chi. Kashong kharang yom otsak chili shikachin khaila police bingna samphanghaira chi. Kathing postmortem wui vang RIMS li khuivā haowa. 2023 kharam kachāng haokaphok Manipur tuishotwui eina displace sākahai mi mashing 67,000 shikha kāya kaji data shokhaira. Pao hi Geneva-based Internal Displacement Monitoring Centre, IDMC wui theikakhui athishurda kahāngna. IDMC report athishurda India li rot khamra tuishotwui eina mi 67,000 shikha displace kasā kaja, rot khamratwui eina shim chihoda apam kateili pamzatda khalei hi 2018 kumwui eina zatkharāli displace mashing chuimeithui kaji ngasāya. Displace kasā hi kachungana Manipur wui alungli, kala tarākhana khongnai Mizoram la kaikhana Nagaland eina Assam shong vāzanga ji. Report chiwui athishurda 2023 kum India wui mi displace kasā mashing lakh 6 kashunga. Kala Manipur wui 67,000 hina tuishot la rot khamratwui eina kashokna. Kateibing china Wonshimui tara kaphong, thongyang khaung, neina hikathāwui eina kashokna da hānga. Myanmar Menta eina Manipur Marinthel pamli pambeina kathān UNLF kala Kuki militants sakshilāk eina ngakap khangarok shokhaira. Elite TV pao athishurda khangakap chili UNLF raimi sākazi mashokmana ji, kha Kuki militants tharuk thihaira jiya. Otshot chi aya zingthanlam pung 3:30 shikhali kashokna. UNLF wui raimi 50 shikha kala Kuki militants mi 200 shikha zanga ji. UNLF wui mibing makānkhavai kasāli shongfali Kuki militants na attack sākhavai ridawui eina rimpam haoda mashokpaila leisā kajina kala aya ngathor kashokli Kuki militants na kapkashokna da Elite TV wui pao china hānga. Myanmar naobingli deport kasā maramli International Commission of Jurists, ICJ na Manipur li mamayākhangai kala ningkakharik phongshok kahaili Civil Society Coalition for Human Rights in Manipur, CSCHR na ngahānkāda leihaira. Manipur na Myanmarese immigrants deport kasā chi tandi eina kasā maningmana, athumwui ningkachāng athishurda hanung khangasakna da society china tharkhami shoka. Ithumna phaningungpai, Myanmar wui eina yāmkharā immigrants 72 li Manipur sorkarna hanung ngasak kahai maramli ICJ na ningkakashak phongshokda International Refugee Law wui non-refoulement principle shurkhavai kapo sāya. CSCHR wui convener Phulindro Konsam na ICJ li kapivāda kahāng, ICJ na theikakhui Myanmar nationals bingli tandi eina deport sāhaowa kaji mamashungmana. Border khanini shongwui district administrations na yangsangmida Myanmarese bing china athumwui ning eina ichichāwui ramli hankhaungna da Phulindro Konsam na hāngsanga. Chimang maningla immigrants mashing henkasang eina makhamashung otsak kasāla chungsangda lei kaji hāngda, control kasāli local law enforcement agencies bing kasak samphangda lei kajila Phulindro na hānga. ICJ wui human rights ningphaning chi mayāngaiya, kha khanao khanāli kachangkhat ground kathāli khala kaji theikazakda pheikar khuikhavai society china hānghaira. Human rights kala mashunwui vang CSCHR na ICJ li cooperate sākhavai ngarānping kahai leiya kaji phongshoka. Latluida ajawui khamataiya paobing. Electricity mei mathāda machiho khamiwui sipkasā phongshokda power infrastructure kala manpower mapung phāda haimi khavai Ukhrul eina Kamjong districts wui khaung 12 na ngakao haira. NSCN-IM wui China Myanmar module na Manipur wui banned outfit li ngachonna da NIA na kaphen chi mamashungmana da NSCN na ngahānkā haira. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamaiya zimiksho ngasāseranu.